Mi gente, Ford Focus, 2012 Ford Focus. Si usted tiene este problema, si el carro hace mucho ruido cada vez que enciende, déjame, a ver si escuchan el ruido. ¿Se lo alcanzan a escuchar? Ok, entonces lo que vamos a hacer es cambiar el soporte del motor. En este caso está de este lado. Este es el que está déjenle me lo enseño. Este es el que está dañado, el soporte del lado derecho, lado del pasajero. Ese soporte siempre va a ser el problema. Bueno, yo lo que chequé en la parte de abajo están buenos. Del lado de la batería está bueno. Entonces pues el ruido va a ser por ese está caído. No sé si se alcance a ver por ahí. Está caído. Déjenme le enseño el nuevo para que vean cómo es la diferencia del nuevo al usado. Ya saben, Ford Focus 2012. Aquí está el nuevo. Aquí está el nuevo. Déjenme les enseño el nuevo. Este lo agarré en Amazon. Viene siendo el mismo del Mazda. Dice que es el mismo del Mazda. Le queda el del Mazda con el del ¿cómo dicen? Del Ford Focus. Ok, si miran esta parte de aquí, si miran cómo está separado, aquí entra mi dedo. No sé si alcancen a ver la separación en ambos lados. Aquí se logra mejor ver. Entonces esa parte, pues en el que está puesto, pues está pegado. Está pegada en la parte de abajo. O sea, está caído. Como que dice que está separado del área de aquí. Está todo separado de aquí, en ese. De hecho ahí se alcanza a ver que está todo separado. No sé si se alcanza a ver. Bueno, lo vamos a quitar para ver para ver cómo logramos hacer el trabajo, a ver si en realidad se le quita el ruido, que pues supuestamente se le va a quitar, va a quedar hermoso. Va a quedar hermoso, dijera, trabajando bonito. Ok, mi gente, vamos a empezar. No se alcanza a ver ahí. Vamos a ver qué tanto se logra ver ahí. Pues de una vez vamos a empezar. Voy a empezar a mover el soporte usado. Vamos a tratar de quitar. A ver qué dado queda aquí. Okay, este va a ser el dado 15. Dado 15.
15 y el 18. El 18 va a ser para el lado de arriba. Esta parte de aquí del ¿cómo se llama? Oh, este sí está bien puesto. Este sí está bien puesto. Vamos a quitar un desarmador para quitarlo. A ver si logramos quitarlo para removerlo. Wow, este está bien pegado. Ahí está. Ok, ya salió este. Vamos a ver si queda bien aquí. Ok, perfecto, ahí queda. Hacemos un lado este. Quitamos aquí. Que vamos a quebrar la línea esta. Okay, entonces ahí, ahora sí. Vamos a usar la pistola de impacto. Vamos a usar un gato. Lo vamos a poner en la parte de abajo para ver ahí vamos a poner con el gato. Lo vamos a alzar porque el motor va a caer. El motor va a caer en cuanto quiten los tornillos del soporte. Entonces vamos a ponerlo, vamos a asegurar el gato. Lo vamos a poner en el área del compresor. Bueno, ahí ya está. Arriba a ver si ella afloja. Vamos a tratar de hacerlo rápido.
Como pueden ver, ahí ya salió el soporte. Y sí, pues estaba, como pueden ver, este es el viejo. Se miran que está pegado en el área de aquí. Esta área de aquí está pegada, ya casi pega. Con el peso del motor pues ya estaba pegado abajo. Y comparen el nuevo. El nuevo tiene mucho espacio, demasiado espacio. Está pegado en la parte de arriba. Esta estaba suelta ya. Entonces esto va a ser el problema. Pues ahorita vamos a ver cómo va a quedar. Vamos a seguir poniéndolo. A ver si aquí se logra ver. Okay. No hay dónde colocar ¿cómo se llama? Aquí lo voy a poner. Ok, vamos a poner de nuevo. No se alcance a ver ahí. Esta goma es la del aire acondicionado. Vamos a poner de este lado y ahí sale, ahí entra, perdón. A ver cómo está esa goma. Oh, le falta esta parte de aquí. Esta parte de aquí se la vamos a quitar. Ok. Esta parte va así. Este clip va aquí. Un pesito para que entre. Ahí está. Ahora sí. A ver. Este va a entrar de esta manera de aquí. ¿Qué dejó tu pistola? Está un poco complicado, pero nomás lo hacemos aquí. Pues ahí está, la vamos a alzar tantito para que alce el motor. Un poquito más. Ahí va. Ahí va. Ahí pegó. Ahí está muy bien. Ahora sí. Vamos a poner los tornillos de abajo. Ahí está. El otro. Así. Ya están todos. Ahora falta los de arriba. Y ahí vamos. Eso sería todo. Sería todo. Y ahora sí, a bajar el gato. A ver si es cierto.
está, parece que es todo. Esto. Todo para atrás. Y listo. Eso sería todo y vamos a ver si se le quitó el ruido y ahí luego le comento. Bonita tarde.